Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur ke hadirat Allah yang masih memanjangkan umur dan melimpahkan kesehatan pada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang kita selalu berharap mudah-mudahan membawa kita pada kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kitab Syarah Uqudul Lujain. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha talaqa min ghairi ma ba'sin bi ziyadati ma litta'kidi ay min ghairi syiddati hajatin ila dhalik." Wa qala Ibnu Ruslan bi an takhafa an la tuqima hududallahi fima yajib 'alaiha min husni suhbati wa jamilil isyrati li karahatiha lahu, aw bi an yudarraha, fa haramun ay mamnu'un 'alaiha raihatul jannati. Rawahu Imam Ahmad wa Abu Daud wa Tirmidzi wa Ibnu Majah wa Ibnu Hibban wal Hakim an Thauban atiqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Qala sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, "Ayyuma imra'atin," wanita manapun atau istri manapun, "sa'alat zaujaha at-talaqa," meminta kepada suaminya agar dirinya ditalak, dicerai, "min ghairi ma ba'sin," tanpa adanya sabab yang kuat, tanpa adanya alasan yang betul-betul kuat, "faharamun 'alaiha raihatul jannah," maka haramlah bagi istri tersebut, baginya akan aroma sorga. Haram bagi istri tersebut aroma sorga. "Ayyuma imra'atin," istri manapun, wanita manapun, "sa'alat zaujahat talaqa," meminta kepada suami agar menceraikan. "Ceraikan saja aku, talak aja aku, lepas diriku." "Min ghairi ma ba'sin," tanpa adanya alasan atau hajat yang kuat. Artinya, istri ini meminta cerai kepada suami dengan alasan yang kada masuk akal, dengan alasan yang kada kuat bujur. Gara-gara hal sepele minta cerai. Contohnya kayak apa hal sepele? Sang istri memasakakan satu masakan pada suami. Ternyata suami bulik begawi sudah membungkus makanan nungkar di jalan. Tasinggung nang bini, "Aku sudah bemasak, menungkar pian di luar, ceraikan aja aku." Nah, nih. Hal sepele malah minta cerai. Yang kayak ini haramun 'alaiha raihatul jannah. Haram bagi istri tersebut mencium bau sorga. Dengan alasan yang sepele minta cerai. Alasan yang kada masuk di akal, minta cerai. Nah, ini nang haram bagi binian untuk mencium bau sorga, ujar Nabi. Adapun kalau alasannya kuat, memohon pada suami, "Ceraikan aja ulun," alasannya kuat. Contohnya apa alasan kuat? "Bi an takhafa an la tuqima hududallah fima yajib 'alaiha min husni suhbati wa jamilil isyrah li karahatiha lahu." Alasan kuat yang pertama, contohnya, si istri yakin betul kalau diteruskan rumah tangga, istri ini kada mampu untuk menunaikan hak suami. Istrinya sadar kada kawa bujur-bujur menunaikan hak suami, bujur-bujur menggauli suami kada mampu lagi. Kenapa? Karena memang sudah mulai rasa benci muncul pada suami. Daripada ditarusakan dan ulun malah kada bagus lawan pian ke depannya, ulun malah kena kurang ajar lawan pian, dan ini yakin bukan ulah-ulahan lah, bukan alas-alasan, tapi memang ketakutanan si istri kalau ditaruskan rumah tangga kena inya banyak melanggar hak suami, malah banyak dosa. Bujur-bujur takutan, lalu ceraikan aja ulun. Nah, ini kada apa-apa, dan ini ada alasan kuatnya. Tapi ingat, jangan diolah gagayaan. Bujur-bujur permintaan istri tadi semata takutan lawan Allah Ta'ala, kada mampu menjalankan hak nang harus dilaksanakan terhadap suami. Amun ditarusakan rumah tangga, ujung-ujungnya ulun kada bujur melayani pian, ulun kada bujur menuntung berkhidmat lawan pian, dan bisa jadi malah ulun kena kurang ajar lawan pian. Gara-gara li karahatiha lahu, muncul rasa kada katuju sudah terhadap suami. Contohnya suaminya sudah ketahuan menjablay, rancak. Atau si suami sebagaimana zaman wahini mabuk main slot. Habis perkakas rumah dijuali, sakalinya kemana duitnya? Diputar di slot demi memenuhi rasa penasarannya untuk menang, padahal bungulinya wara. Habis perkakas, apa aja nang di rumah dijuali, TV, kendaraan, surat digadaikan, ayam dijual, perkakas habis. Lalu nang istri sadar kalau ditaruskan rumah tangga ini, karena sudah mulai muncul rasa benci lawan suami, kada ampih jua main judi, lalu minta ceraikan aja ulun, karena ulun kada sanggup menerusakan, kalu pina ulun malah menelantarkan hak nang harusnya ulun laksanakan sebagai istri. Daripada ulun berdosa kada menjalankan itu, lebih baik pian pisah ulun. Nang kaya ini kasusnya kada apa-apa. Karena itu syiddatu hajah, kebutuhan hajatnya sudah begitu besar bagi istri untuk berpisah. Paham lah? Jadi hadis tadi, qala sallallahu alaihi wasallam, ayyuma imra'atin, istri manapun, sa'alat zaujaha, meminta kepada suaminya at-talaq, agar dicerai, min ghairi ma ba'sin, tanpa ada hajat yang kuat, tanpa ada alasan yang bujur-bujur kuat, faharamun alaiha raihatul jannah, maka haram istri tersebut mencium bau sorga. Ini apabila kadada alasan yang kuat. Bagaimana alasan dan hajat yang kuat contohnya tadi? Ketika seorang istri betul-betul di dalam hatinya takutan kepada Allah Ta'ala, seandainya aku taruskan rumah tangga ini lawan pian, ujung-ujungnya ulun kurang ajar, ujung-ujungnya ulun kada lagi menjalankan bujur-bujur hak suami. Daripada ulun berdosa karena sudah mulai ulun ini kada senang lawan pian, gara-gara piannya jua nang contohnya mabuk main slot, menjual banyak perkakas, atau gara-gara piannya mabuk menjablay. Daripada ulun taruskan rumah tangga ini lawan pian, wahai suami, ceraikan aja ulun. Ini kada termasuk di dalam ancaman hadis tadi. Kenapa? Hajatnya kuat minta cerai. Gara-gara memang kesalahan ada pada suami. Adapun yang meminta cerai pada suami tanpa ada alasan kuat, gara-gara perkara sepele. Contohnya tadi, si istri memasak di rumah, mahadang laki bulik begawi, laki bulik sekalinya membawa sebungkus nasi goreng. Sangkal, aku sudah bemasak, ikam kenapa kada bepadah nukar di luar? Ceraikan aja ulun. Nah, ini mau. Hal-hal nang kaya itu makan tutui. Kawa aja selesai. Yang begini haramun alaiha raihatul jannah. Haram bagi si istri mencium bau sorga. Perkara sepele. Atau contoh perkara sepele lain, gara-gara si suami keceplosan bepandir lagi nonton TV beduaan. Lagi menonton TV beduaan, lawan bini itu nonton TV, nonton sinetron contohnya. Nang bini ini memang memancing. Menurut pian bungas lah artis itu, Kak? Ujar nang laki bungas. Tasinggung, ceraikan aja ulun. Berarti ada nang lebih bungas pada ulun. Ini mauk ini. Pau. Nang memancing pian, si laki jawab menjujur, jujur menjawab, minta cerai. Kan mauk kaya itu. Nah, ini bahayanya binian kadang. Katuju menjebak lakian. Tapi mudah-mudahan kadada binian di Uhat nang kaya itu. Mencari perkara sorangan, mencari masalah. Contoh, suami istri itu lagi santai, berabah contohnya, lagi istirahat berdua di kasur yang sama, ngobrol-ngobrol. Nang bini tiba-tiba entah menghayal apa lalu berucap pada suami, "Seandainya terjadi banjir, kemudian ulun tinggalam, Ka ai, lamas. Tapi di sebelah ulun ada mama pian lamas jua, ada anak kita lamas jua, lawan ada mantan pacar pian jua lamas jua. Dan pian mampunya menyelamatkan seikung aja. Kira-kira siapa nang pian selamatakan?" Adalah memancing nang kaya ini pertanyaan. Ujar nang laki, "Ulun nyata ai menyelamatakan mama ulun." Langsung merangkut, "Ceraikan aja ulun." Nah, nang memancing inya, nang meolah kasus inya, yang meolah gambaran nang lamas-lamas inya jua, busiah dilamasakan sekalian oleh nang laki, lamas ja sudah ikam. Nah, kadang kaya itu, hal-hal nang kada penting dijawab dengan jujur oleh suami, tasinggung, lalu minta cerai. Nah, nang kaya ini nih, haramun alaiha raihatul jannah. Haram bagi si istri mencium bau surga. Nah, abah-abahnya nih pernah lah bini pian nang kaya itu? Kadada gawian lagi melamun, "Seandainya, Kak, banjir dunia ini, ulun lamas, tapi sebelah ulun ada mantan pian lamas jua, nang mana pian selamatakan dahulu?" Ujar nang laki, "Keduanya aku usaha selamatakan." Karena inya manusia jua, tasinggung. "Kanapa kada biarakan mantan pian aja tinggalam mati?" Kan mauk. Mauk, baik peraya betakun tuh nah, mahayal-hayal. Nah, nang kaya ini nih mauk bari muar tuh nah. Kalau nang laki pulang membalik bertanya, "Kalau ulun pang," jar nang laki, "tenggelam banjir seberataan, ulun handak lamas. Tapi sebelah ulun ada artis Korea nang pian idolakan, lamas jua. Siapa nang pian selamatakan kira-kira?" "Nyata ai artis itu," jar. "Ulun hobi, ketuju. Mun pian bisa ai kena mencoba bekunyung sorang." Handak tasinggung nang laki menyenyarik, tambahnya menyenyarik bahasa. "Maka pian bisa aja bakunyung, ya, ngang, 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 ngang. Kumbang suang, ngang, ngang, ngang. Ceraikan aja ulun sudah," jarnya. Haramun alaiha raihatul jannah. Jangan mamauki, jangan meolah hayalan-hayalan nang ujungnya malah memancing bakalahi. Kada usah bapandir nang kaya itu. Adalah binian duhat nang kaya itu. Talalu. Paham lah tadi? Apabila istrinya menuntut cerai dengan alasan yang dibenarkan dan bujur kuat. Contoh, memang nang laki nakal, kasusnya terulang-ulang, bejudi kah, main binian. Dan nang bini sadar kalau diteruskan rumah tangga, bakalan kena kada bujur lagi menjalankan hak suami, berdosa, lalu minta cerai. Dalam kasus semacam ini kada apa-apa. Karena ini alasan yang kuat. Atau bi an yudarraha. Atau contoh alasan kuat nang lain, nang laki ini ringan tangan. Tahulah ringan tangan pian? Ringan mah melayang terbang. Ringan tangan tu panampilingan, KDRT. Apabila memang suaminya ringan tangan, sedikit-sedikit lapau, sedikit-sedikit jantik, sedikit-sedikit kibit, Sedikit-sedikit sepak. Nang laki nang kaya itu, ringan tangan, ringan batis, ringan barataan. Hantup, pak, ya. Kapalanya ringan jua. Sadikit salah pandir bini, pau lapaunya. Mamasak masin sedikit, langsung ditimbanya piring lawan nasinya. Suami nang kaya itu. Lalu minta cerai. Nah, ini dibenarkan alasannya. Karena memang ujung-ujungnya jua nang istri kada bakal bujur kena menjalankan hak suami. Karena tertanam kebencian gara-gara sikap suami nang brutal kaya itu. Nah, dalam kasus begini, ketika minta cerai, minta lepas, kada haram bagi istri mencium bau sorga. Kada masuk ancaman. Tapi ingat, jangan diulah-ulah alasan tadi binian ai. Ini dicari alasan-alasan, ternyata minta cerai, kenapa? Mantannya rancak menghubungi, mantan binian nih. Ikam minta cerai aja, baik balaki lawan aku, baik jadi biniku, jar. Nang mantan ternyata rancak menghubungi nang binian ini, nang sudah jadi istri urang. Lalu dicari-cari alasan, inya nang maulah huang supaya nang laki emosi, ketika emosi nang laki, hanyar kena baalasan, "Ceraikan aja ulun, pian emosian." Nang begini kalau diulah-ulah, haramun alaiha raihatul jannah. Haram bagi si istri tadi mencium bau sorga. Mencium baunya aja haram, apalagi masuk ke dalam gitu. Naudzubillah min. Ada jua karakter perempuan itu nang sedikit ja tahual, ceraikan ulun, antar ulun. Sedikit aja ada masalah, pasti mengancam nang laki, cerai aja. Cerai aja sudah, lepaskan aja, antar aja. Nah, ini binian nang kada baik. Pian sebagai seorang laki-laki, sebagai suami, baisi jua harga diri. Kalau nang bini ni kadada masalah nang bujur-bujur dahsyat, tiba-tiba minta cerai tarus. Sedikit perkara sepele, cerai pandirannya. Sedikit ja masalah, cerai. Lambat kita bulik 15 menit, gara-gara ini itu di jalan, ceraikan aja ulun. Cerai, cerai, cerai. Jangan diharagu, pian jadi lakian nang itu. Mau? Karena inya nang meminta, sampaikan ke kuitannya, anak pian jua nang minta jua. Sedikit masalah, cerai-cerai, lapas. Karena kita pun laki-laki berhak bahagia. Jangan mau kepala pian memelihara nang kaya itu, muyak. Masih banyak di luar sana binian nang baik-baik aja. Nang ketika diunjuki 20 ribu gin takurihing senyum, pian handak apakah? Oh, banyak masih di luar. Kenapa maarit nang kaya tadi itu nah. Tapi kalau mau sabar, pian menghadapi, ya pian kena pahala. Amun mau sabar. La ilaha illallah. Kemudian hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Abu Daud, dan Tirmizi, dan Ibn Majah, dan Ibn Hibban, serta Imam Hakim dari Tauban, atik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari Sayyidina Tauban, seorang manusia yang dimerdekakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, "Idza qalatil mar'atu li zawjiha talliqni ja'at yaumal qiyamati wa wajhuha la lahma fihi wa lisanuha kharijun min qafaha wa tuhwa ila qa'ri jahannama wa in kana tasumun nahara wa taqumul laila daima." Diriwayatkan dari Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Abu Bakar berkata, "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam," aku pernah mendengar Nabi bersabda, ujar Sayyidina Abu Bakar, "Idza qalatil mar'atu li zawjiha," apabila seorang istri berkata pada suaminya, "Talliqni, ceraikan aku." Ja'at yaumal qiyamah wa wajhuha la lahma fihi, maka istri tersebut yang berucap minta cerai pada suaminya, kelak hari kiamat akan datang dalam keadaan wajahnya tanpa daging, tengkorak aja. Wa lisanuha kharijun min qafaha, dan lidah si perempuan akan tembus keluar dari belakang lehernya, ditarik. Wa tuhwa ila qa'ri jahannam, dan si perempuan tersebut akan jatuh di dalam neraka jahannam, jatuh tegugur di dalam qa'ri jahannam, bagian dalam dari neraka jahannam. Wa in kanat tasumun nahar, walaupun si perempuan atau si istri tadi ketika di dunia sering berpuasa siang hari, wa taqumul laila daiman, dan sering salat tengah malam qiyamul lail. Walau kalau sudah minta talak pada suami dengan tanpa alasan yang dibenarkan, maka begini keadaan istri tadi kelak hari kiamat. Naudzubillah min dzalik. Itu kalau suaminya kada ikhlas, kada ridho. Jadi jangan dianggap enteng, sepele, baucap ceraikan aja ulun, jangan. Kalau kadada alasan yang kuat, bukan alasan urgen, jangan baucap kaitu binian ai. Jangan. Dahsyat ancamannya bagi pian itu. Wajhuha la lahma fih. Wajahnya kena hari kiamat tu kadada daging lalu. Bayangkan muha tu kada badaging ya, Pak. Tangkorak wara, kulit wara, langsung ke tulang. Kemudian lagi, lisanuha kharijun min qafaha. Ilat nah harusnya keluar dari depan, malah keluar tembus ke leher belakang, ditarik. Wa tuhwa ila qa'ri jahannam, digugurakan, dijatuhkan ke dalam bagian dalam neraka jahannam. Naudzubillah min dzalik. Walaupun puasa siang hari dan malamnya sering qiyamul lail, walau kalau meminta laki agar menceraikan tanpa alasan kuat, begitu ancamannya. Naudzubillah min. Jangan dijadikan gagayaan lah. Dan jangan jua istri tu basiasat agar minta simpatik laki, dikit-dikit maancam, "Caraikan aja ulun." Dengan alasan dalam hati si istri, supaya nang laki mau menuruti kehendaknya. Nah, ini gin bahaya kaitu. Mensiasati agar laki tunduk lawan, "Ceraikan aja ulun," karena inya paham nang laki ini sayang lawan inya, "Ceraikan aja ulun. Mun pian kada nukarakan iPhone, ceraikan aja ulun." Apa ini urang HP Android wara beguyang videonya. Mau terlalu binian. La haula wala quwata illa billah. Paham lah kira-kira? Tapi kalau ada alasan yang kuat, nang bujur-bujur alasan kada diulah-ulah kuat, contoh tadi nang laki memang berbuat jahat bujur-bujur, sehingga nang bini apabila ditaruskan takutan kada lagi menjalankan bujur-bujur hak suami, atau memang nang laki ringan tangan, alasannya kuat bujur, boleh minta cerai. Tapi tetap tergantung nang laki mau kada menceraikan. Kira-kira paham lah? Tapi kita di Indonesia ini nyaman apabila ada masalah ringan tangan. Suami nih ringan tangan, panampilingan. Nah, kita bisa maaduakan ke polisi. Ada pasal-pasalnya gitu nah. Kalau memang nang laki kada handak, aku cerai ikam, aduakan kalau pian ada bukti fisik ditampilingnya. Bujur-bujur nang sampai ibarat nang hidung tadinya lurus timbul tak ke sini. Rupanya tis jenang lagi. Atau gigi patah. Nah, itu. Karena bisa pihak dari Kementerian Agama dalam hal ini KUA menyelesaikan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, selanjutnya, "Innallaha la yanzuru ila imra'atin la tashkuru zaujaha." Qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, "Innallaha la yanzuru," sesungguhnya Allah tidak mau memandang, "ila imra'atin," kepada seorang istri, "la tashkuru zaujaha," yang tidak pandai berterima kasih pada suaminya. Sesungguhnya Allah kada mau memandang, artinya Allah kada memberi rahmat kepada seorang istri nang kada bisa berterima kasih lawan suami. Bagaimana maksudnya? Suami bujur aja dalam menjalankan hak istri, menafkahi, memakani, memberi baju, memberi maskan atau tempat tinggal, bujur dalam pelayanan, bagus, senyum, sabar, nafkah jalan aja meskipun kada banyak banar. Tapi nang istri malah menyikapi dengan rasa kada bersyukur, kada berterima kasih. Paraya ini gaji seini wara. Amun ada halabannya hanyar beduit. Mun kadada parai lalu. Contohnya nih, padahal bagus saja nang laki nih memberi nafkah tarus. Tapi nang bini nih karena karancakan memandang rumah tangga urang nang lebih sukses, lalu bersikap kepada suami kada pernah berterima kasih. Dibarii oleh nang laki, nah ini upah ulun tadi mamantat, nah gasan pian 50.000 gasan berbelanja. Sadikitnya kawan ulun 200 bari lakinya, 50 ini nangapa? Berapa kali wara muhup mi? Nah, nang kaya ini nih, istri nang kaya ini, Allah kada handak memandang wajahnya, artinya kada disayang, sial hidup istri nang kaya itu. Kanapa kadang istri sebagian kaya itu karancakan maitihi nang di atas? Nangapa di atas, Bib? Malihat urang nang lebih sukses, nang diitihinya, contohnya selebritis di TV, nang dikit-dikit Singapura, dikit-dikit Hong Kong, Disneyland, bejalanan ke Paris, itu nang diitihi. Tergiur melihat influencer, tahu influencer lah pian. Selebgram, tiktokers nang rancak tulak ke sana kemari, pesawat ini, memposting keromantisan dengan pasangan di luar negeri, ngintu diitihi tarus di HP. Melihat nang laki membawa duit 20 ribuan memberi, maka bakalistir. Padahal nang laki itu bujur-bujur dah becari tapaluh nih. Diigut kuyuk tadi pas mamantat. Diigut kuyuk nang laki nih. Tatap sabar, lalu dapat duit halal dibariakan istri gasan pian hari ini. Gara-gara rancak melihat artis selebritis nang di luar negeri liburan, mah 20 aja kah? Kayapa ulun handak ke Singapura? Istri nang kaya ini, Allah kada handak memandang muhanya. Kada diberi rahmat oleh Allah. Kada bersyukur lawan suami. Jangan melihat ke atas. Jangan melihat urang nang di atas kita. Lihati ke bawah kita. Untung pian bisi laki baik, mau ja menjalankan kewajibannya, memberi nafkah, memberi kediaman tempat tinggal walaupun rumahnya halus. Mau bertanggung jawab. Berapa banyak nang di bawah kita di luar sana nang lakinya tu kada bertanggung jawab lalu. Menggaduhi anak kada hakun, anak menangis kada hakun menggendong. Panampilingan, memberi duit lawan bini saminggu 10.000. Ada nang lebih sakit di bawah kita, jangan melihat ke atas. Melihat ke atas, apalagi artis. 20.000 bapalistir dari laki itu kada disyukuri akhirnya. Padahal nang laki bangkak batis igut kuyuk. Pas memantat sasah kuyuk. Kuyuk ngokak. Ah, ini nih. Innallaha la yanzuru ila imra'atin la tashkuru zaujaha. Allah kada bakal memandang seorang istri nang kada berterima kasih, kada bersyukur kepada suaminya sendiri. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, di riwayat lain Nabi bersabda, "La yanzurullahu tabaraka wa ta'ala ila imra'atin la tashkuru li zaujiha wa hiya la tastaghni anhu." Nah, ini lebih lengkap riwayatnya. Qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, "La yanzurullah, sesungguhnya Allah tabaraka wa ta'ala yang maha suci, maha tinggi, tidak memandang, artinya tidak berkasih sayang, tidak merahmati, ila imra'atin, kepada seorang istri, la tashkuru li zaujiha, yang tidak pandai berterima kasih pada suaminya, wa hiya la tastaghni anhu, sedangkan istri itu tidak bisa hidup kecuali dengan si suami tadi. Si istri ini kada kawa mandiri kecuali dengan nafkah suami. Kada kawa inya kecuali dibari duit oleh nang suami, hanyar kawa makan, minum, beraktivitas contohnya. Tapi tetap kada bersyukur, kada dipandang oleh Allah. Paham lah pian? Nang bini ini sadar diri, kalau kada barian laki, kada kawa nungkar nasi, nungkar makan, nungkar baju. Walau barian laki tadi tikas 50.000, 100.000 paling banyak dibari dalam seminggu contohnya. Kada bersyukur, tapi inya sadar kalau kada dibari, inya kada kawa hidup. Tapi ketika dibari, kada bersyukur. Nang kaya ini kada dipandang Allah. La tastaghni anhu. Inya sendiri si istri ini kada kawa mandiri sorangan. Bergantung hidupnya dengan pemberian nafkah laki. Tapi ketika dinafkahi, mah sedikitnya. Kenapa nih duitnya bau kantal? Payu ai ditukarakan, kenapa garang? Kenapa ini pina unyak, ma sedikitnya ini, ini. Tapi dimakan jua, diambil jua tetap. Karena kalau kada diambil, kaya apa pulang makan dan sebagainya. Kada bersyukur pemberian laki, sedangkan inya sendiri kada kawa hidup kecuali dengan pemberian tersebut. Nang begini bebinian kada dipandang oleh Allah, kada diberi rahmat, kada dikasih sayangi oleh Allah. Kira-kira paham lah? Makanya bujur-bujur syukuri pemberian suami itu, syukuri walau sedikit, sesuai dengan kemampuannya dalam bekerja. Tapi pulang lakiannya, nah, ini para suami pulang, pian harus sadar diri, pian itu wajib menafkahi istri. Ini kekuatan ada, awak sehat, becari gawian kulir, guring, makan, guring, makan. Nang bini, adakah duit, Ka, gasan ini ulun nukar? Dada, aku ngantuk, guring, jar. Kenapa kadada, ujar nang bini. Nah, ikam kada bersyukur kah? Kaya apa handak bersyukur? Ikam aja kada begawi. Ikam tuh kewajiban ikam mencari nafkah. Awak sehat walafiat, mata masih kawa melihat kada kaur-kaur, batis masih kawa bebukahan. Ketika nang bini minta, kawalah ulun, kan memang hak inya nafkah itu. Ulun handak nukar ni, Ka ai, habis kita dapur baras. Kadada, jar nang laki, aku handak guring. Kadada lalu kah pian mencariakan? Nah, kada bersyukur kah ikam selama ini, jar. Itu nyaman banget talinga nang laki itu. Sut! Pau! Ikam tuh lakian, wajib mencari nafkah. Kenapa itu beucap? Bukan inya kada bersyukur, tapi inya menuntut hak inya. Pahami jua lakian ai. Makan guring, makan guring, awak sihat, sigar, masih begawi kulir. Sedangkan kebutuhan itu ada tarus memang. Begitulah manusia, ada kebutuhan. Jar nang bini, dasar kadada, kadada, ikam kada bersyukur kah? Maka ujar Habib semalam, nang kada bersyukur kada dipandang Allah. Tabawa-bawa ulun. Ikamnya nang kada begawi, Mang ai. Kada mau mencari kerjaan halal. Pakai alasan ini kada masuk itu. Itu pulas talinganya, lagi, teng, ngetek. Sadar diri dong. Wa qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, "Law anna lil mar'ati minal mali mithla mulki Sulaiman ibn Dawud alaihimassalam wa akalahu zawjuha, thumma qalat lahu, 'Aina mali?' illa ahbatallahu amalaha arba'ina sanah." Dengarkan penjelasannya nih. Sayyidina Abu Hurairah berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Lau anna lil mar'ati minal mal mithla mulki Sulaiman bin Dawud alaihimassalam." Seandainya seorang istri mempunyai harta sebanyak kerajaan Nabi Sulaiman bin Dawud alaihimassalam. Seandainya seorang istri hartanya banyak bagaikan harta Nabi Sulaiman. Wa akalahu zaujuha, kemudian sang suami memakai duit istri tadi. Tsumma qalat lahu, kemudian istri tadi berucap kepada nang laki, "Aina mali, mana hartaku?" Illa ahbatallahu amalaha arba'ina sanah. Mengecualikan Allah akan hapus amal ibadah kebaikan istri tadi selama 40 tahun. Tapi ini ada penjelasannya. Kalau pian kada dijelaskan, pian kena memahami harta istri adalah harta suami. Salah gitu. Salah. Bahkan dalam fikih itu dibahas, ketika seorang laki-laki menikahi perempuan, yang mana perempuan ini ketika belum menikah sudah beisi duit terdahulu. Bisi duit 100 juta biniannya sebelum dinikahi lakian. Menikahlah laki-laki ini dengan perempuan. Yang mana bisi harta bawaan ratusan juta. Kemudian di dalam rumah tangganya, suami ini dalam aturan syariat kada bulih memakai harta bini. Meskipun bini ini sugih, suami tetap wajib menafkahi inya. Ini standar hukum fikihnya, kayak itu. Karena harta istri memang harta istri, hak inya. Bahkan ada lebih dahsyat pembahasan fikih, kalau suami mengambil diam-diam harta istri tadi, bawaan bini sorang hak inya, diambil suami diam-diam, bisa kena had, dipotong tangan, bagai pencurian. Ini standarnya, harta istri ampun inya. Begitu. Cuma seandainya istri itu mau memberi laki, kada apa-apa, boleh. Istrinya nang mengalah, karena pian laki ulun dan kita mengarungi rumah tangga bersama-sama, maka harta ini ulun serahkan separuh lawan pian. Nah, ini beda hal. Kada apa-apa, bagus, boleh suami makai. Dan begitu baiknya suami istri. Karena sakit manis kehidupan jalani bersama tuh lebih indah. Jangan menuntut lawan laki aja. Nah. Adapun riwayat ini, yang tadi seandainya istri memiliki harta sebesar, sebanyak kekayaan Nabi Sulaiman, kemudian dimakan oleh suami, lalu istri betakun, "Mana hartaku nang ikam makan?" Lalu istri tadi amal ibadahnya dihapus selama 40 tahun. Ini menjurus kepada penjelasannya ketika mana istri sudah bekalah membulihakan hartanya dimakan. Ketika sudah membulihakan hartanya dimakan, pakai ja pian gitu lawan suaminya, suami kemudian memakai. Padahal sudah diizinkan nih, kemudian menuntut nang istri ini dengan bentuk kata-kata nang itu menjatuhkan suami bahasanya. Padahal suami ini sudah bekerja keras juga mencari nafkah di sisi yang lain. Nah, yang begini, gara-gara gangguan pandiran pertanyaan "Aina mali?", mana hartaku, dengan tujuan menjatuhkan harga diri suami, inilah nang amal ibadah si bebinian tadi dihapus 40 tahun. Bukan masalah hartanya, tapi menyakiti hati laki nang sudah bekerja, berusaha keras, dibantu sekali oleh nang bini dengan hartanya pribadi, jalan pulang usaha laki, lalu nang bini ini meungkit-ungkit. Meungkit-ungkit ini nih menyakiti hati nih. Padahal nang laki banting tulang sudah. Batis tuh puluhan buting kunat, igut kunyuk. Diigut kuyuk sudah. Lalu mannat, menyebut-nyebut mana, "Noh, mun kada aku ikam ni kada sukses, abahnya ai, ini, ini, ini." Nah, ini nang bahaya ucapan ini. Ini nang menyebabkan kemudian hilang amal ibadat si istri tadi 40 tahun. Bebulik kepada standar tadi, harta istri bukan hak suami, ingatakan standarnya. Kecuali istri tadi memang rela berbagi. Pian nih lakian bujangan orang duhat kawin lawan binian sugih kaya raya, bisi harta bedahulu inya. Ketika inya kawin lawan pian, bukan berarti seberatan harta istri itu hak pian. Kada kaitu. Kalau istrinya memang baucap, nah kita jalani bersama harta ulun harta pian. Kita mari menghadapi derasnya ombak dalam berumah tangga. Pakai aja duit ulun. Nah, ini boleh makai. Tapi kalau kada ada izin dari istri, kada boleh. Pian jadi lakian harus bisi harga diri. Paham lah? Harus bisi harga diri jadi lakian. Jangan hidup handak guring makan bahira. Lalu mencari binian nang sugih, maraha muhanya nang kaya bangkirai. Yang penting hidupku nyaman. Jangan, harga diri dong. Pian tuh sebagai laki-laki harus sadar, bentuk awak kita aja tuh beda lawan binian. Kuatnya kita tuh lebih kuat dari binian. Fisik kita lebih kuat dari binian. Kenapa? Memang tujuannya agar kita lebih bekerja, mencarikan rezeki gasan binian. Ini mentang-mentang lakiannya moda muha, ya lumayan memirip Korea lah. Bungas lakiannya. Aku mencari binian yang berduit aja kena aja. Maraha inya balu. Anak tiga, kada papa. Maraha inya hirang. Yang pentingnya sugih, banyak duitnya. Sugih pada Juliha. Kawin, lalu tujuannya nang lakian handak santai hidup, guring makan behira wara. Kada ada harga diri lakian nang itu. Kada ada harga dirinya. Dan itu pun kena ketika jalan rumah tangga, jajak bini, jangan sarik. Pian ni abahnya ai, makan guring, makan guring, duit-duit aku dihantup. Binian tu kadang kalau sudah kada sabar lagi, pecahnya kada tasambat. Jangan sakit hati. Pian dari awal itu niatnya. Nah, lakian harus ada harga di kita pun kalau bisa lakian ai, jangan begantung lawan mintuha. Kalau bisa. Tapi jangan ditolak ketika mintuha menawarkan bantuan, karena tersinggung kena sidin. Karena mau kada mau, cucu sidin jua anak kita tuh. Tapi kalau kawa, jangan bergantung lawan mintuha kita. Kalau kawa, lakian ai. Harga diri. Kalau kawa. Amun kada kawa, ya begitulah. Paham lah tadi maksudnya? Jadi harta bini bukan berarti hak suami lah. Tapi kalau istrinya kemudian mengizinkan, oke. Lalu hadis ini tadi, seandainya binian bisi harta bagaikan harta Nabi Sulaiman, kemudian dimakan oleh suami, kemudian si istri betakun, "Mana hartaku?" Dihapus amal kebaikan istri 40 tahun, ini mengerucut kepada seandainya bini itu menyakiti hati suami yang sebelumnya sudah bujur sungguh-sungguh bekerja keras, lalu terpaksa meinjam duit bini contohnya, disinggung oleh nang bini. Nah, ini nang dihapus 40 tahun amal ibadah nang istri. Lebih ke situ arahnya, bukan mutlak ya tadi. Wa qala Utsman ibn Affan, "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul." Sayyidina Utsman bin Affan berkata, "Aku mendengar Rasulullah bersabda, lau annal mar'ata malakatid dunya, lau annal mar'ata malakatid dunya bihadzafiriha." Seandainya seorang istri memiliki dunia dan sisi-sisinya, wa anfaqatil jami' ala zaujiha, kemudian hartanya yang sebanyak dunia dan sisinya, inya infakkan, inya berikan pada suaminya, tsumma mannat alaihi ba'da hin, kemudian diungkit-ungkit pemberiannya yang banyak tersebut, illa ahbatallah amalaha, kecuali Allah akan menghapus amal saleh perbuatan si istri, wa hasyaraha ma'a Qarun, dan istri tersebut kelak hari kiamat dikumpulkan dengan Qarun. Siapa Qarun? Kawannya Fir'aun. Nah, ini tadi, seandainya seorang istri malakatid dunya bihadzafiriha, sugih, nang istri sugih tadahulu, dunia dan isi-isinya ampunnya, sabarataan dunia anggap ampunnya. Kemudian anfaqatil jami', inya berikan hartanya tadi barataan itu pada suaminya. Suami seorang diberiakan hartanya oleh si istri. Tsumma mannat. Pakai ataf tsumma. Kemudian sewaktu-waktu bertahun-tahun kemudian, mannat, si istri ini meungkit-ungkit dengan nada-nada yang mengejek. Jaka kada aku ikam nih. Ikam nih aku jua nang membantui. Ikam nih ini, ini, bahari aku jua meunjuki. Nah, mannat, meungkit-ungkit jasanya si istri tadi. Ini kemudian amal ibadah istri itu dihapus oleh Allah. Dan hari kiamat dikumpulakan dengan Qarun, bersama Qarun, kawannya Fir'aun. Kada baik maksudnya dikumpulakan lawan itu. Oh, nyamannya dikumpulakan lawan Qarun, inya sugih bahlul. Oh, itu matinya kada baik, tertindih dengan hartanya sendiri. Nambah, bisi harta kemudian diberiakan lawan laki, lalu maungkit. Padahal nang laki sudah bujur-bujur berjuang keras jua becari sebelumnya. Nah, ini nang menghapus amal perbuatan. Tapi pulang jar ulun, lakian kalau bisa hidup mandiri, jangan memakan harta istri. Jangan bergantung dengan istri kita, harga diri kita kedepankan. Ujar bini kita, ulun ada tabungan, ulun menabung ketika bujang, pakai gasan modal pian usaha. Kada, iya ai. Aku laki-laki sejati. Simpan gasan pian tu, itu harta pian. Aku akan berjuang. Tapi mara sejuta. Harga diri lah. Kalau kawa jangan makai harta bini, apalagi harta mintuha. Kalau kawa jangan. Supaya kita berdiri sendiri, kita berusaha seorang tuh. Pahamlah? Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu ma tus'alul mar'atu," wallahu a'lam. Insya Allah kita lanjutkan di perjumpaan selanjutnya. Mudah-mudahan yang kita baca hari ini bermanfaat. Mudah-mudahan diistiqamahkan duduk di majelis ilmu. Mudah-mudahan kita para lelaki jamaah majelis ini bujur-bujur menjadi lelaki sejati. Kemudian para bebiniannya dijadikan wanita-wanita salehah, istri-istri yang baik, yang sudah punya suami mudahan jadi salehah, yang belum punya suami mudahan segera dapat suami. Amin ya rabbal. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل منون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين.